Alamayız. Şimdi kendini değil, intikamını düşün ve dediğimi yap. Alt tarafı bir görüşme. Tekrar tertip edilir. Hem belki Abdülhamit'in tertibi boşa çıkar. Yalvarırım bunu bana yapma. Beni Abdülhamit'in önüne atma. Bunu yapmazsak Abdülhamit bir 20 yıl daha tahta oturabilir. Ve biz kazanmak için bir 20 yıl daha beklemek zorunda kalabiliriz. Şimdi yarın gidip hiçbir şey atlamadan tek tek anlatacaksın. Ne anlatacağım onlara? Abdülhamit'in Rusları telefon marifetiyle dinleyeceğini söyleyeceksin. Aynı şekilde İngilizleri de dinleyecek. Sonra bu bilgileri iki devlete birden verecek. Ve iki devlet birbirini casusluk yapmakla suçlayacak, diplomatik bir kriz çıkacak. Ve Reval görüşmeleri de başlamadan bitmiş olacak.